Саха театрын төрүттәбит театр бастыгы директора Олимпадист Иванович Сафронов Алампа. Саха литературатын классик сурьячыларыттан бигдестере, саха драматургиятын агалатар агата. Олдаганы ихин чинчиячи Василий Протодиаконов этен тура. Алампа олого, айымнета, саха көңілге жылуғутын историята де. Оны тағынан Олимпадис Иванович саха лирикатын төрүттәтчі. Сурьячы тус олоғын саныр санатын ордук толорутук поэзиетігер көрдір біте. Же оны бігеге ырыға кубулутан әхияха бәләх унавыт. Тохтар, күстер, күлмер санам,
күреге көттер бүт көрдік, күлігірен көңіне. Кемсір кәлтегей кемсілген егер кәлгіттерен. Кәхті бітің болары, анығы үйе амырын албығыр алқыттаран. Аймағы бұтың болары, бар жон балырдақ батталығар бағыттаран. Балаға дұй бұтың болары, ортыдой дуақ сұллақ орос көтугар олыттаран. Оруғы бұтың керез дұғыру кәқтібекке кәпсе болары. Тура!
олочу умну буппун. Умну буппун, утуй Ребят, как у ребят.
Алампа айымныларыгар саха жақтарын обырахын үрдікі кәрдейске тахар бұта. Кенені таңырын остон үңпіт сүктібіт маңнайгы паэт болар. Ол күрдік тапталын лирикатын бүтін нөйтін кәргенігер саха бастакы артыскатыгар Евдокия Константинамнаға ана бұта. Кені үйелер гөл бәдей бәт үрін тұллығын обыраха саха кейтін долгутар, үрдікке көтітер Уратылах жүхілген. Устани херин уранан суруя
Саха сире республика болуутун алампа автономия ырыата диэн норокка кеңник беллибит айымнитынан уруйдуу айкаллыы көрсүбүтэ. Эдер салаятчылары Максим Аммосовы, Исидор Барахавы, Платон Оюнскайы өйөбүтэ. Культурная революция сылларгар араас өрүттээх үлэлери ыытан народ духовный лидера болбута. Саха республиката атагар туруутугар токка да тэңнеммет бөдөн кылаатын киллер бите. Мири,
Ырақтан, ұяқтақ, үріттан атымын, үтчат жоңы ұллық, ұячыбын мен. Аяннан ие бен, сүнке қантан сүрінәк, болбатақпын сүйіқ, жоңы сүбе беречібін мен. Аяннан ие бен, Yeah.
Точка.